Bhuel, sé bhur mbeatha, a chairde, agus fáilte go Staid Semple i dTiobraid Árainn. Lá measartha gaofar againn anseo, an ghaoth ag séideadh síos go dtí taobh na láimhe deise de na cúil anseo romham. Cluiche spleodrach, cluiche iontach suimiúil os ár gcomhair anseo inniu. Contae na Mí atá i ndiaidh cluiche ceannais Laighean a chailleadh i ndiaidh ciceanna éirice in éadan Cill Dara agus Contae Chorcaí a raibh an bua acu in éadan Ciarraí i gcluiche ceannais na Mumhan. Agus tosóidh muid amach le foireann an Mhí agus níl athrú ar bith déanta ag Trevor Giles ón cluiche ceannais sin in éadan Cill Dara. Sna cúil tá Cormac Fitzsimons agus ansin sa líne lánchúil sa choirnéal tá Ben Browne. Mar lánchúlaí láir tá Thomas Clarke agus uimhir 4 Niall Rogan. Uimhir 5, toiseacht leis an líne leathchúil anseo, Liam O'Donoghue. Sa lár ansin Harry McGurk, caiftín na foirne agus ceann de na himreoirí is fearr atá ag Contae na Mí, agus uimhir 7 ar an taobh eile, Niall Smith. I lár na páirce, John Killoran as Na Fianna agus Thomas Proudfoot ó Naomh Ultáin. Agus líne leath-tosaigh, Tá Cormac McKenna againn ó Wolfe Tone, a chaill in éadan Ghaoth Dobhair i Comórtas Peile na Gaeltachta an tseachtain seo chuaigh thart, agus uimhir 11, Con Brennan as Naomh Ultáin chomh maith, agus uimhir 12, Alex Keane. Agus sa líne lántosaigh, Cormac Walsh, Milo Stafford agus uimhir 15, Dara Loughran. Ag bogadh ar aghaidh anois go dtí foireann Chorcaí agus tá dhá athrú déanta ag ag Keith Riggin, Ricken, bainisteoir na foirne ón chluiche ceannais sin in éadan Chiarraí, a bhain siad i ndiaidh am breise. Sna cúil, Rory Twohig, fear atá an-mhaith ag na hiarrachtaí dhá phointe agus ciceanna saor. Sa líne lánchúil ansin sa choirnéal tá Rian McCormack. Uimhir 3, Aaron O'Sullivan a thagann isteach in áit Gabriel Oronse. Tá seisean ag imirt anois mar lánchúlaí láir agus uimhir 4, Conor Garvey. Sa líne leathchúil ansin tá Darragh O'Sullivan againn, uimhir 6 sa lár, Conor Downing agus uimhir 7, Éanna Lynch as Baile an Chollaigh. I lár na páirce, Kieran O'Shea ina gcuideachta agus ina gcuideachta leis tá Conrad Murphy. Agus uimhir 10 sa líne leath-tosaigh, Eoin Ahern, Ben Hegarty, uimhir 11, agus uimhir 12, caiftín na foirne, Joe Miskella as Baile an Chollaigh. Agus sa líne lántosaigh, uimhir 13, Tom Woolley as Cloich na Coillte, uimhir 14, an fear a fuair cúl i gcluiche ceannais na Mumhan in éadan Chiarraí, sé sin Jacob Barry, agus uimhir 15, Donal Herlihy a thaganns isteach in áit Alex O'Herlihy sa choirnéal sa líne lántosaigh. Bhuel, mar a luaigh mé, a chairde, bhí turas fada ag an dá fhoireann seo go dtí an cluiche ceannais anseo inniu. Do Chontae Chorcaí, chuir siad tús leis an bhfeachtas le bua cuimsitheach thar an Chlár, 4 ar 25 in éadan go dtí a 12 phointe agus fuair siad 4 cúl agus 23 pointe ón imirt. I mbabhta 2, bhí an lámh in uachtar acu thar Chiarraí, bhí saghas grúpaí ann i gCúige Mumhan le fáil amach cé a bheadh ag dul fríd agus bhí na foirne b'fhéidir is laige scartha ó na foirne is láidre ar tús báire agus bhí lámh uachtar ar an lá sin acu 3 18 go dtí 1 14. Babhta 3, bhuail siad Port Láirge 3 19 go dtí Port Láirge 1 12 agus ansin i gcluiche ceannais na Mumhan i ndiaidh am breise, bua drámatúil acu in éadan Ciarraí an t-uair seo bhí sé i bhfad níos cóngaraí Corcaigh 1 13, Ciarraí 4, 14 phointe agus mar a luaigh mé ansin bhí bhí cúl Jacob Barry cinniúnach agus iontach tábhachtach ansin. Bainisteoir na foirne Keith Ricken agus is foirne atá iontu atá iontach contúirteach sa san ionsaí. 10 cúl agus 75 pointe scóráilte acu thar cheathair cluiche. Seasfaidh muid anois d'Amhrán na bhFiann. scéal go mbeidh an ghaoth le Corcaigh anseo sa chéad leath. An réiteoir inniu, Eamon O'Connor as Uíbh Fhailí. Kieran O'Shea agus Con Brennan ag dul suas don chaitheamh isteach. Agus seilbh na liathróide anseo bainte ag Corcaigh luath sa chluiche seo. Agus uimhir a 7 ansin, Éanna Lynch ag tiomáint chun tosaigh. Páirc breá fairsing againn anseo, Staid Semple dar ndóighe, agus orthu seo atá ionsaí an dá fhoireann sa an lá seo inniu. An iarracht sin ó uimhir 11, Ben Hegarty as Baile an Chollaigh curtha ar fóraoil, iarracht ar dhá chúilín ansin. Agus an chéad chic amach den lá ag Cormac Fitzsimons. Seilbh na liathróide fíorthábhachtach anseo inniu agus tá sé bainte ag Corcaigh agus Kieran O'Shea ansin. Ah, athrú seilbhe déanta, obair mhaith ansin ag uimhir a sé Harry McGurk, caiftín na foirne, ag tiomáint chun tosaigh anois. Agus foul déanta air ansin a deir an réiteoir Eamon O'Connor. Bhuel, ní raibh an deis agam roimh tús na cluiche giota beag a ráit faoi turas Contae na Mí go dtí an cluiche ceannais anseo inniu. Bhí tús suimiúil acu leis an bhfeachtas mar chaill siad in éadan an Lú agus Cill Dara sa chéad dhá chluiche den ghrúpa i gCraobh Laighean ach ansin tháinig biseach orthu, an lá in uachtar acu thar an Laois, 6-22 in éadan 7 phointe, rud a athraigh an feachtas agus uimhir 14 ansin. Titeann sé gairid agus an chéad phointe den lá faighte ansin ag Cormac Walsh. An cic saor ansin ó Milo Stafford, thit sé gairid agus bhí Cormac Walsh, bhí sé réidh don bhriseadh agus scóráil sé an ceann sin go maith. Agus mar a luaigh mé, tá líne lán tosaigh Chontae na Mí iontach, iontach contúirteach de bharr go bhfuil 22 cúl agus 96 pointe scóráilte acu thar ceathair, thar sheacht gcluiche i gCraobh Laighean go dtí seo. Agus an cic amach sin bainte ag Corcaigh, cic amach ó Rory Twohig ansin. Agus an spás anseo ag uimhir 13, Tom Woolley as Cloich na Gaoithe. Tabharfaidh sé faoin cúl agus sin sábháilte go maith ag Cormac Fitzsimons. Cúl báire Contae na Mí ansin. Uimhir 13 ansin Tom Woolley. Fuair sé giota beag spáis isteach sa choirnéal ansin. Bhris sé saor Ben Brown agus bhí sé ábalta giota beag spáis a fháil dó féin. Chuaigh sé don chúl ach sábháil mhaith déanta ansin ag Cormac Fitzsimons. Rory Twohig ag teacht aníos don cheann seo, an ghaoth leis a dhroim. Briseadh croí do Chontae na Mí i gcluiche ceannais Laighean thart i ndiaidh ciceanna éirice, cluiche den scoith ansin. Beidh súil acu go mbeidh cúrsaí difriúil anseo inniu. Rory Twohig leis an chiotóg. Agus sin déanta go cruinn agus go slachtmhar aige. Rory Twohig ansin taispeáint cé chomh maith agus atá sé ó na ciceanna saora. An chéad scór den lá faighte ag Corcaigh. Téann Cormac Fitzsimons fada amach i dtreo uimhir 12, sin Alex Keane. Rinne sé gnoithe mhaith ansin le beidh uaidh ach ar an drochuair chuaigh sé thar taobhlíne de réir tuairim an maor taobhlíne ansin agus beidh seilbh na liathróide ag Corcaigh. Agus sin cosaint mhaith ansin ó uimhir 4 Niall Rogan ar uimhir 13 Tom Woolley ansin. Tom Woolley ag taispeáint go maith don liathróid anseo. Ach Contae na Mí ag déanamh go maith sa chosaint go dtí seo. Liam O'Donoghue ag tiomáint chun tosaigh ansin agus shílfeá go raibh athrú seilbhe déanta ansin ag Aaron O'Sullivan. Ach tá sé ag Contae na Mí go fóill. Agus athraíonn siad seilbh na liathróide trasna anseo. Niall Smith. Fear an scrín. Sin seo ag Donal Walsh. Agus iarracht ar phointe agus ar fóraoil. Bhuel, sin iarracht iontach déanta ag sin ag Cormac Walsh ar phointe in éadan na gaoithe agus hobair gur tharraing sé isteach dó ach ní raibh níor éirigh leis ní raibh ach cúpla orlach idir sin agus an cúilín. Céad fóraoil den chluiche ag Contae na Mí. Spás anseo ag uimhir 6. Conor Downing, cic amach maith sin ó Rory Twohig, iontach cruinn. Ní déanamh iarracht brú a agus sin tógtha ón talamh ansin ag Conor, Conor Garvey agus téann Contae na Mí gasta agus tá deis ar cúl anseo b'fhéidir ach téann siad don phointe, tá siad seasmhach. Harry McGurk, caiftín na foirne, chruthaigh sé an spás sin, d'imigh sé gasta leis an solo agus go mar a déarfá agus chuir sé sin idir na postaí agus sin an chéad phointe den chluiche faighte ag Harry McGurk. Agus ciallaíonn sin go bhfuil an Mhí ar dhá phointe, Corcaigh ar phointe amháin go dtí seo. Cic fada ansin ó Rory Twohig. Agus bainte ansin ag Kieran O'Shea. Déanta go deas aige an cic fada sin. Corcaigh go bhis faide anseo. Coinneáil seilbh na liathróide Cathal Woolley anseo ní teacht amach le lámh a fháil ar an liathróid. Ar trasna. Agus ar ais go Tom Woolley arís agus tabharfaidh sé faoi iarracht ar scór anseo. Ach sin iarracht eile curtha ar fóraoil ansin agus tuigim go bhfuil an ghaoth le droim Chorcaí ach b'fhéidir go gcaithfidh siad an ceann sin a oibriú ar feadh tamall beag eile le leas mór sceart a bhaint amach as an ghaoth. Sé faoi giota beag brú ansin agus cic amach fada anseo. Tá cogadh cruaidh anseo do sheilbh na liathróide agus déanta go maith ansin ag Ben Hegarty. Bhí sé cróga agus é seo ag iompar an liathróid leis. Trasna anseo ag Darragh O'Sullivan. Agus seo uimhir 12. Joe Miskella, caiftín na foirne agus sin iarracht eile curtha ar fóraoil. Giota beag spáis ansin aige. Ach mar a luaigh mé, tá an ghaoth sin go díreach síos ar taobh na láimhe deise agus díreach ag an bhomaite deireanach sin. Chuaigh sé amach ar strae agus ar fóraoil. Contae na Mí ag déanamh go maith in éadan na gaoithe anseo. Cur brú ar iad siúd atá ag glacadh iarrachtaí ar scóranna agus cic amach sin bainte go maith. Seo uimhir 11, Con Brennan ag iompar an tosaí an liathróid. Ar ais go Harry McGurk, bhfuil sé ag cuartú scór eile? Con Brennan anseo, iarracht eile phointe, á, blocáil iontach déanta ag cosantóirí Chorcaí, bainte ar ais ag Harry McGurk agus sin cosaint den scoith ag Corcaigh ansin agus sin Rian McCormack a rinne bloc den scoith ansin ar Harry McGurk agus é ag tabhairt faoin phointe. Harry McGurk ag cuartú an darna phointe den chluiche. Ach cosaint Chorcaí ag déanamh go maith ansin agus cosaint den scoith ansin ó Chontae na Mí, sin uimhir 7 Niall Smith a d'athraigh an tseilbh ansin agus anonn anseo ag Liam O'Donoghue. Bhuel, caithfidh a rá go dtí seo go bhfuil cosantóirí ar bhuille agus ag fáil an lámh in uachtar go dtí seo sa chluiche. Contae na Mí breá sásta le seo an seilbh a choinneáil. Tear faoi bhrú ansin. Agus sin athrú seilbhe maith déanta ag Conor Garvey. Léigh sé an cheann sin go maith. Agus anois tá sé ar ais ag Corcaigh. Anseo ag Joe Miskella. Tabhairt faoi. Téann sé trasna arís. Eoin Ahern. Agus tabharfaidh sé faoin iarracht arís. 11 Ben Hegarty. Agus sin tomhaiste go néata agus go slachtmhar aige. Sin an chéad scór den chluiche faighte ag Ben Hegarty ar an chiotóg ansin agus an uair sin rinne Corcaigh i bhfad níos fearr, ghlac siad a gcuid ama agus chruthaigh siad an spás do Ben Hegarty leis an cheann sin a tharraingt agus a lúbadh thar an trasnán ansin. Agus an cic amach bainte arís ag Corcaigh. Giota beag níos mó muiníne agus ucht acu anois i ndiaidh an scór sin a fháil. Na foirne ar comhscór. Doherty arís, giota beag spáis aige. Agus ar ais anseo ag Joe Miskella. An pas sin giota beag íseal, tugann sé faoi an iarracht sin. Agus é sin thar an trasnán, Joe Miskella, pointe galánta ansin, faoi bhrú fosta ach an uair sin thomhais sé é mar is ceart leis an cos dheas ansin agus bhuail sé an posta agus chuaigh sé thar an trasnán. Corcaigh 3, An Mhí ar 2. 3 2 i bhfabhar Chorcaí. Agus cic isteach go dtí lár na páirce anseo agus cogadh naofa mar a deir mé fá choinne seilbh na liathróide ansin i lár na páirce agus cic, cic saor bronnta ag Eamon O'Connor agus déanann John Killoran é go gasta. Isteach anseo ag Milo Stafford, an fear mór. Tá craobh den scoth ar dóigh imeartha aige go dtí seo. Corcaigh ag fanacht leis agus drochphas ansin faoi bhrú ó Chorcaigh agus anois tá seilbh na liathróide ar ais acu. An cic sin déanta fada, sin pas den scoth isteach Joe Miskella agus tá siad sásta é a chiceáil arís isteach ag Jacob Barry. Gabh mo leithscéal, sin uimhir 15 Donal Herlihy agus an chiotóg ar fóraoil, sin an ceathrú iarracht ar fóraoil ansin. Bhuel, sin cic Cic pasáil den chéad scoith ansin ó Chorcaigh. Ní raibh siad sásta é a iompar fríd na lámha, bhí siad ag iarraidh leas a bhaint as an gaoth agus frithionsaí mar is ceart a dhéanamh nuair a bhí seilbh na liathróide i ndiaidh a bheith athraithe ó Chontae na Mí. Agus thubaist gur iompair sé amach daofa. Agus an cic amach sin bainte ag uimhir 9, Thomas Proudfoot, fear Naomh Ultan. Ciceáilte isteach aige ag Cormac Walsh. Agus déanta go maith ansin ag Rian McCormack. Sin athraithe ag Joe Miskella sin radharc den scoth ansin le uimhir 5 Darragh O'Sullivan a fheiceáil agus an iarracht eile ag Donal Herlihy ar sin. Ní thabharfaidh sé faoi ach uimhir 13 anseo. Sin Tom Whooley, sin iarracht ar phointe amháin agus scór den chéad scoith ag Tom Whooley. Bhí siad breá seasmhaideach, bhí siad breá foighdeach an uair sin. Cruthaithe ag Joe Miskella, caithfidh a rá, bhí radharc agus den scoith aige ansin agus bhí sé ábalta an pas sin go dtí Darragh O'Sullivan a phiocadh amach. Agus Corcaigh anois dhá phointe chun tosaigh. Agus cic amach arís bainte ag Contae na Mí, beidh siad breá sásta ar cé chomh maith agus tá siad ag déanamh ar na ciceanna amach. Contae na Mí míshásta leis an cinneadh sin gan cic saor a bhronnadh, ach seilbh na liathróide ar ais ag Corcaigh arís. Seagal ar sé Conor Downey ar ais ag Joe Miskella. Lárnach in achan rud atá Corcaigh ag déanamh agus an cic saor bronnta ag Eamon O'Connor ansin. Ní an comhrac cosa ansin. Joe Miskella ag tiomáint chun tosaigh agus ag piocadh amach na pasanna sin isteach go dtí an líne lán tosaigh. Mar a luaigh mé, Tá neart scóranna faighte ag Corcaigh go dtí seo sa sraith sa chraobh, gabh mo leithscéal. 10 cúl, 75 scóráilte acu thar cheithre chluiche. Seo dhá fhoireann a bhfuil cuid mhór scórálaí éagsúla acu agus ina measc iad siúd tá Rory Twohig ag tabhairt faoin iarracht ar dhá phointe anseo ón chic saor. Agus tá sé déanta aige. Sin iarracht ar dhá phointe tomhaiste go galánta aige arís. Agus caithfidh Contae na Mí a bheith cúramach fá sin agus a bheith faichilleach mar is cinnte go bhfuil Rory Twohig ábalta pionós a ghearradh orthu muna bhfuil siad seasmhaideach sa taicil. Agus an cic amach sin bainte ag Joe Miskella. Isteach go cróga don bhriseadh. Bhuel, tá cluiche den scoth á imirt anseo ag Joe Miskella. Caiftín na foirne as Baile an Chollaigh agus arís tá an cic saor bainte aige. Agus de réir mo léamhsa, tá an cic seo b'fhéidir 55 slat amach. Tá Rory Twohig sásta teacht aníos le tabhairt faoi. Iarracht eile ar dhá phointe agus seo cad chuige a chaithfeas Corcaigh a bheith cúramach, Contae na Mí a bheith cúramach faoi na hiarrachtaí seo agus a bheith ag tabhairt ar shiúl na fabhlanna seo. Ceithre phointe scóráilte aige i gcluiche ceannais Chúige Mumhan. Agus déanta arís aige. Sin cic den scoith, cé go bhfuil an ghaoth aige, sin ráite, tá cuid mhór obair le, bhí cuid mhór obair le déanamh aige go fóill agus sin tomhaiste go néata, go galánta aige ansin. Agus anois Corcaigh, 8 go dtí 2, sé phointe chun tosaigh, an bearna sin idir an dá fhoireann ag méadú. An cic amach seo bainte ag Niall Smith agus Contae na Mí ansin. Agus bhí ceann sin, bhí sé breathan an kick pass sin ansin agus bainte ar ais ag Corcaigh agus Joe Miskella arís ar ais ag uimhir 13 Tom Woolley agus deis ar chúl anseo agus trasna ag Donal Herlihy agus buaileann sé an posta bhuel bhí deis den scoith ar cúl ansin Creidim gur uimhir 10 Eoin Ahern a bhí sa spás. Rinne sé an cinneadh le dul trasna ag Donal Herlihy ach faraor bhí an pas giota beag ró-ard dó agus bhuail sé an posta. Iarracht mhaith ar cúl, deis mhaith ar cúl ansin. An t-ádh le Contae na Mí. Agus bhain siad an cic amach sin ach seilbh na liathróide bainte ar ais acu arís. Ciceáilte isteach go gasta ag Donal Herlihy. Níl sé ábalta beathú ar cheann seo. Obair mhaith ansin ó Ben Brown. Seo. Cuid mhór botúin ag Contae na Mí, ní bheidh siad róshásta leo féin sa chéad leath anseo. Botúin furast, botúin láimhseála don chuid is mó agus cic pasanna ag dul ar strae. Caithfidh siad a bheith cúramach gan ligint don bearna sin éirí rómhór agus iad ag dul isteach sa dara leath. Bhuel, mar a luaigh mé, níl athrú ar bith déanta ag Trevor Giles, laoch Chontae na Mí roimh an chluiche seo. Cé gur chaill siad na ciceanna éirice, bhí sé iontach bródúil as an fhoireann. Agus uimhir 13, ansin Cormac Walsh ag iompar seilbh na liathróide. Rud amháin atá fíor don fear a bhí mar pheileadóir na bliana i 1996 agus 1999 nuair a bhain siad Craobh na hÉireann. Nach é lá é seo inniu do na muinchillí gairide. Tá sé fuar agus gaofar. Ach beidh Trevor Giles breá sásta a chuid taithí féin a roinnt leis na gasúirí óga anseo inniu. Agus sin cur coise coiscéim deas ansin ag uimhir 7, Niall Smith, fáil cuid mhór seilbh den liathróid anseo agus seo oibrithe go maith ag Contae na Mí. Agus leis an gcolainn ansin, sin Aaron O'Sullivan, creidim, ag déanamh obair mhaith ansin le uimhir 15, Darragh Loughran a bhrú amach agus seilbh na liathróide arís ag Niall Smith. Bhí giota beag spáis ansin ag Thomas Proudfoot. Shíl mé go dtabharfadh sé faoi ach mar a luaigh mé, gaoth láidir in éadan Chontae na Mí anseo sa chéad leath agus iad breá sásta seilbh na liathróide a choinneáil. Milo Stafford ag teacht amach anseo leis an lámh a fháil ar an liathróid agus giota beag easpa cumarsáide ansin idir é féin agus Cormac Walsh ach coinníonn siad liathróid. Bhuel, Keith Ricken i gceannas ar fhoireann faoi 20 Corcaigh a bhain Craobh na hÉireann i 2019, neart taithí aige mar sin ar gasúir óga a thraenáil agus seo uimhir 6, Harry McGurk agus sin ar fóraoil. Bhuel, iarracht mhaith a bhí ann ach an ghaoth sin á tharraingt amach ar taobh na láimhe deise den chúl báire sin agus ar fóraoil. An darna iarracht ar fóraoil anseo agus fanann an bearna. Corcaigh, idir Corcaigh agus an Mhí, sé phointe agus an cic fada anseo Rory Twohig agus pointe ag Contae na Mí. Déanamh go maith sin teacht isteach luath don bhriseadh. Harry McGurk. Tá sé ag imirt go maith anseo inniu, pointe faighte aige. Is eisean a chuir a tháinig a chic éirice sábháilte sa chluiche ceannais in éadan Cill Dara. Agus uimhir 11 anseo, sin Con Brennan, sin pointe ar dóigh ansin ó Con Brennan. D'obair siad an ceann sin go maith, deas foighdeach agus bhí siad ciallmhar go leor leis an deis a ghlacadh nuair a bhí siad cóngarach go leor do na cúil agus Con Brennan sin an-cruinn ón iarracht sin. Agus Contae na Mí, beidh siad breá sásta cé go bhfuil 5 phointe eatarthu. D'obair siad cinnte go maith, deas foighdeach. Cic fada anseo. Agus bainte arís, Contae na Mí, déanamh go maith le cúpla bomaite anuas. Tá an chuid is mó de sheilbh na liathróide acu. Agus Harry McGurk arís ag iompar chun tosaigh, níl sé ag ligint don chic éirice sin sin ag cur a chur isteach air ar chor ar bith agus bhí cluiche den scoith aige taobh amuigh den chic éirice sin sa chluiche ceannais in éadan Cill Dara. Ceannaire na foirne anseo. Bhuel sin athrú seilbhe go maith den scoith déanta ansin ag Éanna Lynch, fear Bhaile an Chollaigh. Agus anois sin an liathróid ag Corcaigh agus tá sé tagtha ar shiúl arís ansin agus an Mhí ag déanamh go maith le cúpla bomaite anuas gan a bheith ligint gan le gearradh siar ar an soláthar atá ag teacht isteach ag tosaithe Chorcaí. B'fhéidir gur sin an dóigh is fearr le smacht a choinneáil ar an líne lántosaigh sin de Jacob Barry is Donal Herlihy is Tom Woolley. Imreoirí iontach gasta, iontach cruinn agus tá fhios acu go háirithe Jacob Barry ansin fuair sé cúl i gcluiche ceannais na Mumhan. Agus uimhir 9 ansin, Sin Thomas Proudfoot ag tabhairt faoin iarracht ach bhí fhios aige go raibh an buntáiste aige cheana féin agus rachaidh Eamon O'Connor anseo ar ais don chic saor. Thomas Thomas Proudfoot ansin ag déanamh go maith ag iompar na liathróide chun tosaigh. Rud amháin tá an Mhí ag déanamh go maith ag iompar liathróide anseo inniu. Ach nuair atá an tseilbh ag Corcaigh, tá siad breá sásta é a chiceáil isteach chomh luath agus is féidir leo. Isteach ag an líne lántosach sin. Milo Stafford ag bualadh an cinn seo. Iarracht mhaith agus déanta go maith ansin ag Rory Twohig ag thit isteach sa chearnóg ach bhí sé láidir agus bheidh sé ar an cheann sin agus an cic saor bronnta ar Chorcaigh. Agus giota beag spáis anseo ag uimhir 8 Ciarán O'Shea, fear Archéan. Rachaidh sé trasna. Tá an brú seo ar Conor Downing. Bhuel ag Joe Miskella. Seo uimhir 9 Conrad Murphy. Agus sin pointe den scoith ansin, Conrad Murphy ag iompar chun tosaigh ansin. You know, pleidhcíocht ná a dhath ar bith eile ar a intinn, bhí sé ag iarraidh dul díreach, ag iarraidh dul isteach sa bhearna bhaoil agus tabhairt faoin iarracht sin ar phointe agus sin déanta go slachtmhar aige agus imirt mhaith ansin ó Chorcaigh. Agus sin a ghearr orthu i ndiaidh cúpla bomaite ina raibh imirt s'acu giota beag briste suas agus giota beag míshlachtmhar agus sin liathróid den scoith ciceáilte isteach ag Tom Woolley. Thit uimhir 10 ansin óna chorn ach uimhir 12, Joe Miskella anois, smaoitiú ar ceann eile. Agus cic pas ansin ó Conrad Murphy agus bhí sé díreach in aice le Joe Miskella ansin a bhí pas láimhe b'fhéidir níos oiriúnaí ansin. Ach beidh an Mhí breá sásta leis an cinneadh sin. Liathróid ar ais acu ach Liam O'Donoghue faoi bhrú agus sin coiscéim deas le briseadh amach. Ciceáilte isteach ag Milo Stafford. An dá fhoireann ag úsáid an cic pas go maith anseo. Sin ciceáilte isteach ansin ag Cormac McKenna. Ach athrú seilbhe déanta arís ag Corcaigh. Míshlachtmhar Contae na Mí. Níl siad róshásta leis sin. Ach drochphas a bhí ann. Agus uimhir 10 Cormac McKenna, Cormac McKenna gabh mo leithscéal ag glanadh suas. Bhuel, sa chluiche agus sin athrú seilbhe thar a bheith déanta ansin ag uimhir 6, Conor Downey agus Contae na Mí breá sásta an ceann seo a choinneáil. Seo Harry McGurk, cé eile, giota beag spáis faighte aige, agus tabharfaidh sé faoi arís. Agus sin Conor fóraoil aige. Agus téann siad ar ais don cic saor. Bhí buntáiste aige. Deis mhaith ar phointe ansin ag Harry McGurk, caithfidh a rá sin ráite. Bhuel, ag labhairt ar na iarrachtaí atá ag dul ar strae, bhí 15 iarracht. Sa gcluiche ceannais a chuaigh ar strae ar Chorcaigh in éadan Ciarraí, cluiche a bhain siad i ndiaidh am breise, agus caithfidh siad a bheith faichilleach agus bheith cúramach anseo inniu gan a bheith ag déanamh na botúin chéanna agus chúig iarracht cheana féin curtha ar fóraoil acu anseo inniu. 25 bomaite imeartha agus Milo Stafford ag bualadh an cinn seo. Agus téann sé sin amach agus ar fóraoil. Gaoth láidir ina n-éadan mar a luaigh mé. Rory Twohig anseo, ag gabháil fada. Ní bhfuair sé teagmháil ceart leis an ceann sin agus sin bainte ar ais ag uimhir 10, Cormac McKenna, ag iompar chun tosaigh isteach ag cé eile, Harry McGurk. Sin pas maith déanta isteach ag Con Brennan agus cosaint mhaith ó Chorcaigh agus foul déanta ansin. Uimhir 12 creidim. Joe Miskella siar thiar ansin ag cuidiú amach. Gabh mo leithscéal, ní Joe Miskella a bhí ann. Sé uimhir 2 Rian McCormick as Mainistir na gCorrán ag déanamh an obair cruaidh ansin leis an athrú sin a dhéanamh. Joe Miskella arís. Jacob Barry ag bogadh ansin. Ní fhaca muid mórán de Jacob Barry go fóill. Agus sin déanta, sin, sin tacláil ar dóigh déanta ansin ag uimhir 12 Alex Keane. Chuir sé a lámh isteach agus fuair sé teagmháil leis an liathróid agus fuair sé an cic saor ina dhiaidh sin, obair den scoth sin ag Alex Keane. Beidh Trevor Giles iontach sásta leis sin. Ní bheidh sé chomh sásta leis sin, sin droch-iarracht amach, drochphas ón taobhlíne, díreach isteach ag Donal Herlihy agus seo Seo Joe Miskella, caiftín na foirne, sin iarracht ar dhá phointe faighte aige anois. Sin trí phointe ón imirt faighte aige agus tháinig sin i ndiaidh dó an athrú daofa, an athrú seilbhe den scoith a dhéanamh ansin. Cic pas míshlachtmhar agus mínéata ansin. Bainte ar ais ag Eoin Ahern agus cé eile? Joe Miskella atá Lárnach in achan rud atá Corcaigh ag déanamh inniu anseo inniu, fear Ballincollig agus caiftín na foirne ag fáil an dhá chúilín ansin. Agus seo uimhir 13 Tom Woolley. Briseadh saor ón tackle. Seo Aaron O'Sullivan ar an taobh eile den pháirc. Tá sé ag iarraidh cuidiú. Téann sé amach anseo ag uimhir 5 Darragh O'Sullivan ach sin iarracht eile ar fóraoil. An seisiú iarracht ar fóraoil. Ach, arís, measann Eamon O'Connor go raibh foul déanta agus tabharfaidh seo deis do Rory Twohig tabhairt faoi iarracht eile ar dhá phointe. Thart ar dhá bhomaite fágtha anseo sa chéad leath. Corcaigh, 11 phointe, An Mhí, 3 phointe, 8 pointe idir na foirne. Agus má tá Rory Twohig ábalta an ceann seo a fháil, is cinnte go mbeidh bearna mór eatarthu ag dul isteach ag leath ama. Gabh mo leithscéal a chairde, sin cic daichead is a cúig a bhí ansin ach tá sé faighte ag Rory Rory Twohig. Arís chomh cruinn anseo tráthnóna inniu. Cé go bhfuil an ghaoth leis, Tá sé furasta faoi bhrú. Agus tháinig sin arís ón imirt b'fhéidir míshlachtmhar Contae na Mí agus 9 phointe eatarthu anseo ag tarraingt ar leath ama. Agus arís bainte anseo ag Joe Miskella. Corcaigh ag iarraidh an leas is mó atá siad ábalta a bhaint amach as an ghaoth. Agus seo a sé a rith trasna anseo ag Tom Woolley, deis ar cúl! Agus scóráilte, pointe ag Tom Woolley ansin, an darna phointe den chluiche faighte ansin ag Tom Woolley. Ach bhí deis ar dóigh ansin ag cúl i ndiaidh do Eoin Ahern an pas sin a thabhairt isteach dó. Joe Miskella, cé eile, captaen na foirne, san áit ceart ag an am ceart leis an briseadh a bhaint. Agus Contae na Mí ag streachailt anseo faoin cic amach. Sin bainte ag Eoin Ahern. Isteach ag Conor Downing. Bhí sé deis go léir phointe roimh leath ama agus sin iarracht lag ansin ó Tom Woolley, titeann sé gairid isteach i lámha Conor Fitzsimons. Arís, brú millteach. Millteanach ar Chontae na Mí agus iad ag iompar amach seilbh na liathróide ach cic saor bronnta ar Conor McKenna. Contae na Mí. Beidh am acu scór eile a fháil roimh leath ama. Agus Ben Hegarty ag cur brú mór ar Harry McGurk agus más é McConnor. Tá foul déanta. Bomaite amháin thart leis an chluiche seo ag deireadh an chéad leath. Agus Milo Stafford arís sásta tabhairt faoi seo. Píosa fada amuigh. Agus scór seo ní go holc ar Chontae na Mí. Agus tá sé ag titim gairid agus ar fóraoil ag Contae na Mí. Seo cúpla iarracht atá curtha amú ag Milo Stafford a thit gairid isteach le cúl báire nach raibh ar fóraoil. B'fhéidir go mbeidh B'fhéidir go mbeidh níos mó ádh leo sa darna leath nuair atá gaoth leo ach 10 phointe idir na foirne faoi láthair sin bearna suntasach. Isteach go dtí an darna leath agus sin bainte ag Tom Jacob Barry agus Joe Miskella fríd anseo. Téann sé ar ais ag Conor Murphy. Tabharfaidh sé faoin cúl agus níor bhuail sé teagmháil mar is ceart leis an ceann sin. Agus caithfidh mé a rá, bhí brú iontach curtha air sin ar ag uimhir a 8, sin John Killerine, a bhí sásta tumadh ar an liathróid. Bhuel, sin deireadh an chéad leath anseo inniu. Corcaigh ag baint le 10 phointe anseo ach beidh an ghaoth láidir le Contae na Mí sa darna leath. Fanaigí linn agus beidh buaicphointí den chéad leath againn ag leath ama agus beidh muid ar ais libh i gceann ceathrú uaire. An feachtas agus uimhir 14 ansin. Titeann sé gairid agus an chéad phointe den lá faighte ansin ag Cormac Walsh, an cic saor. 11 Ben Hegarty agus sin tomhaiste go néata agus go slachtmhar aige. Sin an chéad pas sin giota beag íseal, tugann sé faoi an iarracht sin agus sin thar an trasnán Joe Miskella, pointe galánta ansin faoi bhrú. Agus tá sé déanta aige. Sin iarracht ar dhá phointe tomhaiste. Agus déanta arís aige. Sin cic den scoith cé go bhfuil an ghaoth sa chluiche ceannais in éadan Cill Dara. Agus uimhir 11 anseo. Sin Con Brennan, sin pointe ar agus seo Seo Joe Miskella, caiftín na foirne, sin iarracht ar dhá phointe faighte aige anois. Fáilte ar ais anseo a chairde go Staid Semple, cluiche ceathrú ceannais mionúr na hÉireann. Bearna mór, mar a luaigh mé, idir an dá fhoireann. Ní bheidh Trevor Giles róshásta leis an dóigh a bhí Contae na Mí ag imirt sa chéad leath, in éadan gaoth láidir, gaoth láidir, sin ráite. Beidh súil acu anois tairbhe a bhaint amach as an gcaoi seo sa dara leath. Agus na himreoirí Contae na Mí agus Contae Chorcaí ag déanamh réidh le rith isteach anseo don bhriseadh i ndiaidh caitheamh isteach ó Eamon O'Connor agus sé Corcaigh le Conrad Murphy atá chun é a bhaint agus é ag iompar an liathróid chun tosaigh agus pas ansin ag uimhir 10. Sin Eoin Ahern. Bhfuil deis ag cúl anseo? Á, cúl den scoith ansin ó Eoin Ahern! Bhuel, bhí imirt ar dóigh ansin ó Conrad Murphy, bhí sé sásta tabhairt faoi, bhí sé an chéad duine le seilbh na liathróide a bhaint i ndiaidh an bhriseadh agus Eoin Ahern, bhuel, sin críoch galánta agus imirt iontach cliste leis an spás sin a fháil chomh maith. Agus críochnaithe go slachtmhar aige isteach sa choirnéal. Rud nach raibh furast mar go raibh sé ag teacht faoi bhrú ó Chontae na Mí. Sé uimhir 14 Jacob Barry leis an pas galánta sin isteach aige le é a fháil. Agus sin tús den scoith déanta ag Corcaigh. Beidh Keith Ricken an-shásta leis an dóigh atá siad ag imirt anseo. Bearna de 13 phointe idir an dá phointe, idir an dá fhoireann agus níl cuma rómhaith ar chúrsaí d'fhoireann Trevor Giles. Cé go bhfuil an ghaoth leofa ach caithfidh siad rud inteacht a dhéanamh go luath leis an taoide a athrú. Agus Corcaigh breá sásta sin na liathróide a choinneáil. Níl mórán brú orthu, caithfidh a rá, uimhir 10 Eoin Ahern. Sé ciallmhar leis, rachaidh sé amach arís. Joe Miskella atá ag clúdach an oiread sin den pháirc anseo inniu. Anseo ag Jacob Barry. Jacob Barry breá sásta teacht amach as an líne lántosach sin. Iontach maith ag cruthú scóranna chomh maith agus iad a fháil. Agus spás anseo ag Ben Hegarty ag briseadh fríd ach Contae na Mí ag déanamh go maith sin agus feabhas déanta sin obair mhaith ansin ó Liam O'Donoghue leis an athrú seilbhe sin a bhaint amach agus Contae na Mí ag tabhairt amach ag tarraingt ag teacht amach leis anois. Contae na Mí go mór chun tosaigh anois seo iarracht ó Con Con Brennan agus pointe faighte sa chéad leath ach ní bhfuair sé teagmháil mar is ceart leis leis an cheann sin agus gaoth leis agus titeann sé isteach i lámha Rory Twohig agus Corcaigh ag iompar amach arís leis. Agus seo iarrachtaí caithfidh Contae na Mí a fháil mar tá siad faoi bhrú diamhair faoi láthair ó thaobh clár na scóranna de. Caithfidh siad rud inteacht a dhéanamh go luath leis an taoide agus caithfidh siad a scóranna a fháil go luath. Tá siad de dhíobháil orthu go holc. Ach Corcaigh breá sásta sin an liathróid a choinneáil. Corcaigh, is maith liom an éagsúlacht atá san imirt acu. Ní amháin go bhfuil siad ábalta, thaispeáin siad sa chéad leath go bhfuil siad breá sásta an líne a chiceáil díreach agus luath isteach go dtí an líne lántosach. Ach anois tá siad sásta bheith síos faide, an liathróid a iompar in éadan na gaoithe agus na ruathair a dhéanamh le spás a chruthú. Agus tá Joe Miskella, caithfidh a rá, lárnach san obair sin, Ben Hegarty ag déanamh go maith sin fosta. Bhuel sin, bhuel ciallaíonn an cúl sin ó Eoin Ahern go bhfuil scór faighte ag achan imreoir sa líne leath-tosach do Chorcaigh. Ben Hegarty ina measc ach blocáil maith déanta ag uimhir a 23 do Chontae na Mí. Sin Harry Keating. Tháinig sé isteach ansin ag leath ama. Agus Rory Twohig teacht sásta teacht aníos arís don cic saor seo a bhronnadh ar Chorcaigh. In éadan na gaoithe leath seo, bhí sé iontach cruinn, níor chuir sé fiú ceann amháin amú sa chéad leath. Bhí sé ábalta a dhéanamh cluiche ceannais na Mumhan in éadan Ciarraí. Ceithre phointe aige. Agus suas aige agus galánta, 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 galánta uaidh Rory Twohig agus bhfuil fhios agat an rud is fearr fá dtaobh de, níl sé ag dul suas agus cur an iarracht uilig isteach ann, tá sé ag dul suas go deas, go deas réidh agus deas socair agus tá sé ag cur béim ar an teagmháil leis an liathróid agus mar sin thairis idir na postaí. Déanta go cruinn aige arís agus cic amach sin arís bainte ag Corcaigh. Seo uimhir 13 Tom Woolley ag cuartú an tríú scór den chluiche agus tá sé ag dul a thitim gairid isteach sa chearnóg agus cic saor amach bronnta ag Eamon O'Connor ar Chorcaigh agus bearna anois de cheithre phointe idir na foirne i ndiaidh an cic saor sin ó Eamon Rory Twohig. Bhuel, is cinnte go bhfuil cosaint Chorcaí ag déanamh an-jab go dtí seo mar mar a luaigh mé, bhí dhá bua mór ag Contae na Mí ar an bhealach go dtí an cluiche ceannais ina measc, scóráil siad sé cúl in éadan Contae Laoise agus 22 96 scóráilte acu go dtí seo ach sin scór dhá phointe faighte ansin ag Contae na Mí agus b'fhéidir go gcuirfidh tú sin tús le b'fhéidir B'fhéidir an aiséirí atá siad ag iarraidh a dhéanamh, sé uimhir a sé, Harry McGurk, a fuair an ceann sin. Tomhaiste go deas aige agus tá sin, bhí sin go go holc ar Chontae na Mí agus uimhir a 21, sé sin Leo Kavanagh ag teacht isteach anseo in áit, creidim gur sin uimhir a 7, Niall Smith. Gabh mo leithscéal uimhir 9, Thomas, Tomás Proudfoot ag fágáil na páirce agus Leo Kavanagh ag teacht isteach ina áit agus cinnte amach fada Liam O'Donoghue isteach don bhriseadh agus Corcaigh, le Corcaigh ceann sin, shíl mise gur le Contae na Mí an ceann sin ach de réir mír taobhlíne deireann sé gur Contae, fear ó Contae na Mí a bhfuair an teagmháil deireanach leis an liathróid. Sin ruathar maith déanta ansin ag uimhir 4, Conor Garvey ag taispeáint go maith dó. Agus Contae na Mí agus Contae Chorcaí ag teacht faoi bhrú mhór ansin ach ábalta sin a iompar amach. Harry McGurk sna seáltaí ansin ar Rian McCormick. Rian McCormick déanamh obair na gcapall ansin leis an liathróid sin a iompar amach. Sin obair den scoith. Isteach ag Joe Miskella. Téann sé anonn anseo ag Kieran O'Shea agus spás ag Ben Hegarty anois. Agus sin sé pas eile, deis ar cúl! Agus sin cúl den scoith Conrad Murphy isteach sa choirnéal. Ní an obair tábhachtach sin ó Joe Miskella agus Kieran O'Shea leis an pas isteach eatarthu. Isteach aige. Caidreamh maith idir Kieran O'Shea agus Conrad Murphy agus críochnaithe go láidir agus go slachtmhar aige. Isteach sa gcúl. Haon, yeah, Corcaigh, 2 14. An Mhí, 5 phointe, bearna de 15 phointe idir na foirne agus caithfidh a rá go bhfuil Contae na Mí san fhaopa ceart anois ach an bhfuil Dónal Cormac Walsh ábalta rud ar bith a dhéanamh faoi? Tá sé ag iarraidh cúl agus gheobhaidh sé an pointe. Bhí deis ar cúl ansin ar feadh soicind beag amháin ag Cormac Walsh. Imirt iontach dearfa, goil díreach ag tabhairt faoi Ach ní raibh sé ábalta an ceann sin a choinneáil íseal agus sin sé phointe anois faighte ag contae na Mí. Ach an cúl sin ó uimhir 9, Conrad Murphy. Ciallaíonn sé go bhfuil bearna ollmhór idir na foirne agus go bhfuil sléibh mór le dreapadh anseo ag contae na Mí. Cic saor bronnta ag Eamon O'Connor orthu i ndiaidh an cic amach sin. Giota beag spáis ansin faighte ag Liam O'Donoghue, ní pas galánta sin agus foul déanta air. Agus Contae na Mí míshásta leis sin. Is cinnte mbeidh siad ag cuartú cárta anseo. Seans sé uimhir 5 Darragh O'Sullivan. Uimhir 5 Darragh O'Sullivan déanamh an foul ansin. Pas deas déanta ag uimhir 11 Con Brennan isteach ag Liam O'Donoghue a bhfuair giota beag spáis. Tháinig roinnt pas cosúil leis sa chéad leath agus cárta dubh, cárta dubh bronnta ar sin Darragh O'Sullivan. Agus sin 39 bomaite caite anois sa dara leath. Agus beidh fear breise anois ag Contae na Mí. Don chéad 10 bomaite eile an bhfuil siad ábalta an tairbhe agus an buntáiste a fháil amach as an. fear sa bhreis agus tá uimhir a 20, Tomás Dillon, ag déanamh réidh le teacht isteach anseo. Seo Milo Stafford. Thit cúpla ceann deiridh gairid sa chéad leath. Tá an ceann sin tomhaiste go néata agus foirfe aige. Sin an chéad scór den chluiche faighte ag Milo Stafford ó chic saor agus an ghaoth ag déanamh difear ansin ach tomhaiste go deas aige, sin ráite, agus Tomás Dillon ag teacht isteach anseo. Contae na Mí agus Trevor Giles ag déanamh na hathruithe. Sin uimhir 15. Darragh Loughran ag fágáil na páirce. Leo Kavanagh, Tomás Dillon agus Leo Kavanagh agus Harry Keating anois istigh do Chontae na Mí. 12 phointe idir na foirne go fóill agus an cic amach sin bainte ag Corcaigh agus ag Conor Downing. Tá sé faoi bhrú millteanach ach faigheann sé an cic saor agus sin obair cróga agus fíochmhar agus láidir déanta ansin ag Conor Downing. Bhí sé fíochmhar ag dul isteach don bhriseadh sin agus cé go raibh imreoirí Chontae na Mí ag iarraidh é a phlúchadh, d'éirigh leis an bhriseadh maith agus an cic saor a fháil. Bhuel, tá Craobh Mionúr na hÉireann bainte ag Corcaigh 11 uair. Tá siad ag iarraidh cur leis na bliana. Seo an chéad uair ó 2020, níl áit bainte amach acu i gcluiche leathcheannais na hÉireann ó 2022. Agus buaite go deireanach acu Craobh na hÉireann i 2019. Contae na Mí, buaiteoirí Craobh na hÉireann faoi 18 nó mionúr, 4 huaire agus i 2021 go deireanach. Tír Eoghain, seaimpíní faoi láthair dar ndóighe. Agus sin athrú seilbhe den scoith déanta ag Niall Smith agus ciceáilte isteach go luath aige chuig Milo Stafford agus tá Rory Twohig amach as an líne agus tá spás anseo ag Liam O'Donoghue má fheiceann sé agus an pas pas anseo anseo seo Harry McGurk! Cúl galánta! Cúl den scoith ansin agus ar an frithionsaí i ndiaidh an athrú seilbhe sin ó Niall Smith. Ruathar den scoith déanta ag Liam O'Donoghue, an pas isteach ag Harry McGurk, shíl mé gur ghlac sé rófhada ach Harry McGurk, cé eile leis an cúl? Bhuel, críochnaithe go láidir aige agus anois, 9 phointe idir na foirne, tá sliabh go fóill le dreapadh ag Contae na Mí. Ach b'fhéidir go mbeidh giota beag momentum leo anois. Agus sin an liathróid acu i ndiaidh an cic amach sin. Agus anois an bhfuil siad ábalta tairbhe a bhaint amach as an fear bhriseadh seo mar chonaic muid sin go bhfuair siad an cúl agus beidh ar a laghad seacht mbomaite fágtha acu ar an buntáiste sin. Agus sé anseo anois ag Cormac Walsh an tabharfaidh sé faoi ar an chiotóg. Bhfuil sé ag dul a tharraingt isteach dó? Tá! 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 Cormac Walsh an tríú phointe den chluiche aige agus sin déanta go galánta aige. Na ruathair sin arís ag Contae na Mí agus anois tá giota beag uchtach acu. Níl ach 8 phointe idir na foirne agus tuigim gur bearna mór atá ann ach sa lá atá inniu ann nuair atá an ghaoth le do dhroim agus iarrachtaí a dhéanamh ar dhá phointe, is féidir, tá sé i bhfad níos fusa an bearna sin a laghdú agus a dhruidim. Agus Cormac Walsh arís le pointe galánta ansin. Cic amach sin bainte ag Corcaigh, bhuel, sin beidh agus ceapadh de chéad scoith déanta ag Kieran O'Shea, Kieran O'Shea, cluiche mór anseo ag imirt aige anseo inniu i lár na páirce. Sin an liathróid tábhachtach do Chorcaigh anois, tá siad ag iarraidh an aiséirí sin, tá siad ag iarraidh deireadh a chur leis an aiséirí atá Contae na Mí ag iarraidh a dhéanamh anseo agus sin obair mhaith ansin. Ó uimhir 10, an fear a bhfuair cúl, Eoin Ahern. Agus dar le na cúil ag teacht ó Conrad Murphy agus Eoin Ahern dar ndóighe. Is uimhir 19, Alex O'Herlihy, a thosaigh an cluiche ceannais in éadan Kerry, ag teacht isteach anseo in áit uimhir 5. 15, Dónal Herlihy. Agus Rory Twohig ag teacht aníos arís. Cinnte níos deacra, gan dabht, in éadan na gaoithe. Ah, bhuel, nuair a thoisigh an slua ag scairteadh is ag béicigh ansin, bhí a fhios agam go cinnte go raibh an phointe, go raibh an dhá phointe faighte aige. Rory Twohig arís le hiarracht ar le dhá chúilín i ndiaidh cic saor. Agus tomhaiste go galánta aige, tá teicníc den chéad scoith aige. Agus iontach iontach tábhachtach ar chlár na na scór do Chorcaigh ansin. Cuireann sin, méadaíonn sin an bearna idir na an dá fhoireann, b'fhéidir, le giota beag faoiseamh a thabhairt do Chorcaigh. Ach cha dtig leofa stopadh agus Harry McGurk ag tabhairt faoi iarracht ar dhá phointe ach titeann sé gairid. Ach cic saor bronnta ar an Mhí cibé. An buntáiste acu. Mar sin ardphointe faighte ag Rory Twohig ansin anois. Agus cé nach bhfuil an chuid is mó den tseilbh ag Corcaigh sa leath seo, tá na ciceanna saora sin ag déanamh dochar millteanach don Mhí. Ach Milo Stafford ag iarraidh an scór sin a scriosadh agus é ag iarraidh an bhearna a laghdú anseo. Fuair sé cos faoi, bhí an fad aige ach ní raibh an cruinneas aige ar an drochuair. Fuair sé an ceann deireanach ach ar an drochuair ní raibh sé ábalta an ceann sin a chur idir na postaí agus fanann an bearna 10 phointe. Agus ní raibh sé i bhfad, níl ach 3 bhomaite fágtha ar an buntáiste sin in éadan Corn Dubh a bhfuair Darragh O'Sullivan. Agus beidh Contae na Mí ag iarraidh an méid is mó leas agus atá siad ábalta a fháil amach. Agus an cic amach sin bainte ag Niall Smith. Cluiche maith imirt anseo ag Niall Smith agus Liam O'Donoghue. Chun na leathchúil. Contae na Mí ansin as sin drochphas a léite go maith ansin. Sin uimhir a sé, Conor Downing ag cúlú siar ansin ag cuidiú maith leis an cosaint. Isteach Kieran O'Shea á phlúchadh ag Contae na Mí. Agus an cic saor faighte acu i ndiaidh an obair chrua sin. Liam O'Donoghue ag iompar an liathróid anois. Tá cuartú Milo Stafford. Giota spáis aige anseo. Ar an cos clé agus faoi bhrú ó chosantóirí Chorcaí agus iarracht eile ar fóraoil. Sin seacht iarracht ar fóraoil anois ag ag an Mhí. Agus beidh aiféala orthu nár ghlac siad tuilleadh de na deiseanna seo. Beidh Trevor Ricken, fear a bhí i gceannas ar foireann sinsearach Chorcaí ar feadh tamaill i 2022, beidh sé millteanach sásta leis an dóigh atá an foireann ag imirt sa leath seo agus 13 bhomaite fágtha sa chluiche seo. Rory Twohig ag sínte fada. Ní raibh mórán ciceanna amach gairid againn inniu, b'fhéidir leis an ghaoth. Sin bainte go maith ansin ag Alex Keane. Pasáilte isteach aige ag Harry McGurk. Ag dul díreach. Agus b'fhéidir an droch-chinniúint sin bhí i bhfad níos mó spáis ag Cormac Walsh agus Harry McGurk cluiche ar dóigh á imirt aige. Cinneadh contúirteach déanta aige. Liam O'Donoghue le gualainn láidir ansin. Seilbh ar ais. Seo anois uimhir a 7, Niall Smith agus sin scór galánta ansin ó Niall Smith agus caithfidh a rá go bhfuil pointe tuillte anseo ag Niall Smith. Go mar go bhfuil cuid mhór obair chrua i ndiaidh a bheith curtha isteach aige. Ciallaíonn sin go bhfuil 9 phointe idir na foirne. Agus imreoir Chorcaí thíos anseo. Sásta b'fhéidir leis an scríste le giota faoisimh a fháil. Agus an cluiche seo a bhriseadh suas giota beag. Sin uimhir 11 Ben Hegarty a bhfuil pointe amháin aige go dtí seo. Leath tosaí láir. Cluiche mór aige in éadan Ciarraí. Fuair sé 3 phointe ón imirt in éadan Ciarraí. Dheamhan muid mórán de Jacob Barry anseo inniu, ní bhfuair sé scór go fóill, ach tá sé ag teacht amach agus is eisean a chuir an pas isteach do chúl Eoin Ahern ag tús an darna leath. Gan dabht tionchar mór aige ar an chluiche chomh maith. Agus sin bainte arís ag Contae na Mí, ag Niall Smith. Agus trasna anseo ag Alex Keane. Ciúin ag tús an darna leath anseo, tá sé i ndiaidh teacht isteach ann. Agus sin pas maith isteach ag Cormac Walsh ach giota beag ró-ard agus ní raibh sé ábalta beidh air. Sin na rudaí beaga baoideacha sin atá ag déanamh difear agus anois tá Corcaigh ag teacht ar an frithionsaí. Uimhir 19, sin Alex O'Herlihy ag déanamh ruathair sin Ben Hegarty a thabhairt amach dó. Ben Brown ag fanacht leis. Corcaigh sásta an seilbh a choinneáil anseo. Seo Tom Woolley ag dul díreach, tabharfaidh sé faoin phointe agus sin pointe ar dóigh faighte ag Tom Woolley ansin. Bhuel tháinig sin uilig ón pas a rinne Alex Keane isteach ag Cormac Walsh. Ní raibh Cormac ábalta beidh air, bhí sé giota beag ró-ard. Agus ar an frith-ionsaí, chuaigh Corcaigh go díreach agus bhí Tom Woolley cruinn arís agus Alex O'Herlihy a tháinig isteach ansin. Ag fáil seilbh na liathróide agus 24 ansin do Chorcaigh ag teacht isteach, sé sin Kevin O'Donovan ó Cumann O'Donovan Rossa agus uimhir a 22 anois do foireann na Mí, Harris Moffat ón Scrín ag teacht isteach in áit Cormac Walsh. Bhuel bhí cluiche mór inniu ag Cormac Walsh, 3 phointe ón imirt agus thig leis a bheith bhródúil as na hiarrachtaí atá déanta aige. Cormac Fitzsimons, ní bhfuair sé an teagmháil ceart leis an gceann sin. Ben, Ben Hegarty. Beidh ar an cheann sin. Ciceáilte isteach seo, fear a bhí mé ag caint faoi Jacob Barry agus teagmháil déanta leis ar an talamh a déanann an réiteoir. Agus an Mhí ag teacht amach leis agus tá Eamon O'Connor ag iarraidh orthu dul siar go dtí an áit a bhronnadh cic saor. Caithfidh a rá, ceann de na himreoirí is fearr atá ag Contae na Mí, Con Brennan. Fuair sé pointe amháin ón imirt ach tá sé á choinneáil iontach iontach ciúin ag sin ag imreoirí Contae Chorcaí agus sin drochphas eile déanta amach ag Alex Keane. Ní raibh sé ábalta an ceann sin a fháil, bhí bunaíocht air agus Thóg an ghaoth leis an ghaoth é athrú giota beag, tá sé ag dul trasna na páirce anois sa dara leath. Tá buntáiste le Contae na Mí go fóill an iarraidh níl sé chomh oiriúnach agus a bhí sé sa chéad leath agus sin botún eile láimhseála déanta ag an Mhí agus Corcaigh anois breá sásta teacht amach leis. Ciceáilte isteach ansin ag Ben Hegarty. Sin cic pas galánta déanta isteach ag ag Alex O'Herlihy. Alex O'Herlihy ag iompar anois. Bhfuil sé ag cuartú cúl agus cosaint mhaith ansin ó Contae na Mí. Fuair cosantóir siar ansin a lámh isteach ar Alex O'Herlihy. Shíl mé go raibh sé ar shiúl. Ach sin cosaint ar dóigh déanta ag Contae na Mí ach cic pas álainn déanta ag Ben Hegarty le cúis na bróige agus in éadan na gaoithe fosta díreach isteach go dtí lámha Alex O'Herlihy. Contae na Mí, teacht anseo, brú maith ó imreoirí Chorcaí, níl siad ag cúlú siar ró-dhomhain, tá siad ag fanacht amuigh, tá siad ag iarraidh b'fhéidir cosc a chur ar na hiarrachtaí dhá phointe sin. Milo Stafford ina sheasamh anois sa líne lántosach. Gabh mo leithscéal, tá sé taobh amuigh. Tá Con Brennan ina sheasamh istigh. Tá Liam O'Donoghue, bhfuil sé ag dul a thabhairt faoi le cúis na bróige, bhfuil sé, tá sé ag dul a thitim gairid agus Rory Twohig. Láidir ansin ó Rory Twohig ag beidh ar an cheann sin i iarracht ó Liam O'Donoghue. Bhuel sin iarracht a bhí déanta ag Liam O'Donoghue ansin, shíl mé go raibh sé ag dul ag dul fá choinne an iarracht dhá phointe ach ní bhfuair sé teagmháil ceart leis an gceann sin agus Rory Twohig arís déanamh go maith leis an liathróid ard a bhí crochta isteach ar a mhullach. Agus Corcaigh ag teacht anseo, spás anseo ag Conor Downing. Agus anois, seo 13, Tom Woolley agus pointe álainn eile faighte aige, obair den scoith ag Corcaigh ach ní raibh imreoirí Chontae na Mí ábalta fiú lámh a leagadh orthu. Agus b'fhéidir ceisteanna faoin chosaint ansin, bhí sé scór sin breá furast do Chontae na Mí. Bhí siad ábalta briseadh fríd go furast. Sin cic amach, tomhaiste go deas ansin ag Conor Fitzsimons. Seo fada leis. Seán Ionadaí. Harris Moffat. Dul díreach agus giota spáis aige anseo, an dtabharfaidh sé faoin cúl! Ó, ar fóraoil! Ó, gabh mo leithscéal, sé Rory Twohig, rinne sé teagmháil leis. Rinne sé teagmháil leis. Chuaigh sé díreach thar Moffitt ansin, ciceáilte isteach go deas ag Harry Keating an ionadaí. Chuaigh siad díreach an uair sin agus b'fhéidir go mbeidh aiféala ar Chontae na Mí nach ndearna siad sin i bhfad níos luaithe sa chluiche, go speisialta nuair nach bhfuil ach 5 bhomaite fágtha ar an chlog agus bearna de 11 phointe idir na foirne. Obair mhaith ag Harris Moffitt agus sábháil den scoith. Rory Twohig agus Milo Stafford. Milo Stafford ar fóraoil sin an ochtú iarracht ar fóraoil ag Contae na Mí. Seo uimhir a 18. Oisín Farrelly ag teacht isteach in áit Liam O'Donoghue. Fada leis a théanns Rory Twohig. Agus tá sé faighte ag uimhir 10 Eoin Ahern. Fada ar an cúl. Sin uimhir 1 Lynch. Agus sé anseo ag Conor Downing. Tá sé ag iarraidh deireadh a chur leis an gcluiche seo sábháil ar dóigh agus an cúl ansin ag Joe Miskella. Rinne Cormac Fitzsimons sábháil ar dóigh. Ach sé Joe Miskella a fuair an cúl ansin. Sin an tríú cúl i ndiaidh sábháil maith ansin agus arís ró-ró-fhurast ag Contae Chorcaí le dul fríd ansin. Eoin Ahern ag fáil an bhriseadh ón cic amach. Chuaigh sé díreach agus Conor Downing leis an iarracht ar chúl, sábháilte go maith ag Conor Fitzsimons. Agus bhí Joe Miskella, cé eile ansin leis an cúl a scóráil agus é a chur isteach san eanga. An tríú cúl anseo ag Corcaigh agus sin sin tá cuma air 14 phointe chun cinn. Haon 3 faighte anseo inniu ag Joe Miskella. Iarracht ar dhá phointe sa chéad leath agus an cúl sin agus cúilín amháin chomh maith. Ach ní amháin sin, tá cuid mhór obair tábhachtach aige déanta aige ar na ciceanna amach agus tá cuid mhór den freisin seilbh na liathróide bainte aige ó na cic amach agus spás anseo ag Alex Keane ón chic amach anseo. Seo Harry McGurk! Agus pointe eile ag Harry McGurk. Harry McGurk coinneáil leis agus sin haon haon 4 atá faighte ag Harry McGurk go dtí seo sa chluiche. Cúl ag sa dara leath ansin chomh maith. Ah, rómhall tá an cuma ar an scéal ar an drochuair. Ah, tá siad tá sé tá siad ag treabhadh leo. Breá sásta coinneáil ag gabháil agus briseadh a chur ar chlár na scóra agus bainte arís ag Corcaigh agus isteach ag Alex O'Herlihy. Sé ag cuartú an phointe agus tá sin i ndiaidh lúbadh isteach go galánta ansin ag Alex O'Herlihy. Sin pointe den chéad scoith ansin arís. Ciceáilte isteach ansin ag Éanna Lynch, creidim. Agus Corcaigh fiú agus, agus níl ach dhá bhomaite fágtha sásta a bheith ag iompar na liathróide, ag troid fá choinne gach liathróid agus gach briseadh. Agus gan dabht beidh brú millteach ann agus beidh cúpla cinneadh deacair le déanamh ag Keith Ricken, Ricken roimh an leathcheannais atá amach rompu, an chéad leathcheannais a bheas acu ó bhí 2022. Agus taispeántas cuimsitheach agus láidir anseo ó Chorcaigh inniu, beidh na foirne eile ag amharc air seo agus gan dabht ní bheidh foireann ar bith ag iarraidh teacht aníos in éadan Corcaigh. láidir i ngach áit ar an pháirc ach go speisialta sna cúil le Rory Twohig, 8 phointe faighte aige inniu, ina measc sin 3 iarracht, 3 iarracht ar dhá chúilín ó chiceanna saora. Agus is cinnte go dtig leis cuid mhór dochar a dhéanamh go speisialta má tá foireann ann nach bhfuil rómhaith sa taicil. Contae na Mí ag treabhadh leo. Gan dabht, b'fhéidir, bhí seacht gcluiche le himirt ag Contae na Mí roimh an chluiche seo agus ceathair chluiche ag Corcaigh. B'fhéidir go bhfuil giota beag tuirseach ar Chontae na Mí anseo agus agus foul déanta ansin ag Contae na Mí, barraíocht coiscéim a ghlacadh. Agus beidh díomá ar Chontae na Mí mar beidh fhios acu go bhfuil siad níos fearr ná an taispeántas anseo inniu mar a luaigh mé. Bhí siad iontach iontach contúirteach sa chosaint go dtí seo. Agus ní raibh mórán cúil ligthe isteach acu an oiread. Bua acu thar Baile Átha Cliath agus Uíbh Fhailí. Scóráil siad cúl in Uíbh Fhailí. Faraor, cosaint Chorcaí, Aaron O'Sullivan, Rian McCormack, Conor Garvey, cluiche ar dóigh ag an triúr acu ansin inniu. Corcaigh breá sásta seilbh na liathróide a choinneáil anseo. Ar an trasna seo. Agus drochphas ansin chuig Kieran O'Shea. Agus bainte ar ais ag Niall Smith. Agus sé sé díreach á léite go maith ansin ag Aaron O'Sullivan. Rachaidh siad siar don cic saor. Agus 3 bhomaite d'am bhriseadh fágtha. Fógartha ag an réiteoir anseo, Eamon O'Connor. Ciceáilte isteach anseo ag Alex Keane. An mbeidh siad ábalta scór eile roimh deireadh an chluiche? Alex Keane. Yeah, sin déanta aige. Pointe deas ansin ó Alex Keane. Bhí cuma ar an scéal ar feadh tamaill go mbeadh b'fhéidir aiséirí ag an Contae na Mí ach bhí Contae Chorcaí agus na gasúirí ábalta é a phlúchadh agus deireadh a chur leis láithreach, go speisialta i ndiaidh an cúl sin ó Conrad Murphy. Agus Éanna Lynch, bhuel níl mórán ráite agam fá Éanna Lynch anseo inniu ach cúpla cic pas galánta déanta aige agus beidh, beidh sé ar an cheann sin go láidir agus Pas déanta aige isteach. Anseo anois ag Eoin Ahern, fear a fuair an cúl ag tús an chéad leath. Tá caillte aige ach ní chuirfidh sé isteach ná amach air. Taispeántas den scoth anseo inniu aige. Seo Con Brennan. Tá spás anseo ag uimhir a 20 do Chontae na Mí, Thomas Dillon agus chuaigh sé é féin Con Brennan ansin agus sábháilte ag Rory Twohig arís. Ach rachaidh siad siar don cic saor. Bhuel, b'fhéidir go mbeidh aiféala ar Chontae na Mí nár thaispeáin siad cuid den imirt díreach sin agus imirt dearfach sin níos luaithe sa chluiche. Chiceáil siad an ceann sin isteach ag Con Brennan agus sin an chéad uair sa chluiche seo a chonaic mé Con Brennan ag iompar an liathróid isteach i dtreo an chúil. Ach cluiche den scoth á imirt ag Conor Downing. Is é a phiocadh suas. Agus Milo Stafford an ceann sin ag bualadh an phosta. Agus Corcaigh ag teacht amach leis, leis anseo inniu. Sin Donncha O'Mahony faoi bhrú mhór agus é bainte ar ais ag Contae na Mí. Agus bhuel, taispeántas cuimsitheach, taispeántas ar dóigh ó Chorcaigh anseo inniu. Iad foireann na Mí a raibh mí-ádh orthu cluiche ceannais Chúige Laighean a chailleadh agus blocáil déanta ag Éanna Lynch agus sin deireadh a bhéas leis an chluiche anseo inniu. Bhuel, taispeántas láidir, cuimsitheach, snasta agus slachtmhar anseo ó Chontae Chorcaí. Bhí deireadh leis an chluiche i ndáiríre ag tús an darna leath nuair a bhfuair Conor Murphy agus Eoin Ahern na cúil cinniúna sin. Contae na Mí, Harry McGurk, bhí taispeántas ar dóigh aige, 1-4 ón imirt. Contae Chorcaí, Joe Miskella, Rory Twohig, Tom Woolley ag seasamh amach go mór daofa chomh maith le Kieran O'Shea agus Conrad Murphy. Bhuel, ní bheidh duine ar bith ag iarraidh teacht aníos in éadan Contae Chorcaí anseo i ndiaidh seo sa chluiche leathcheannais. Ag iarraidh cluiche ceannais na hÉireann a bhaint den chéad uair ó 2019. Go raibh míle maith agaibh fá choinne a bheith anseo liom inniu. Slán go fóill. An feachtas agus uimhir a 14 ansin. Titeann sé gairid. Agus an chéad phointe den lá faighte ansin ag Cormac Walsh, an cic saor. 11, Ben Hegarty. Agus sin tomhaiste go néata agus go slachtmhar aige. Sin an chéad pas sin giota beag íseal, tugann sé faoi an iarracht sin. Agus ansin thar an trasnán, Joe Miskella, pointe galánta ansin, faoi bhrú. Agus tá sé déanta aige. Sin iarracht ar dhá phointe, tomhaiste. Agus déanta arís aige. Sin cic den scoith cé go bhfuil an ghaoth sábháilte sa chluiche ceannais in éadan Cill Dara. Agus uimhir 11 anseo, sin Con Brennan, sin pointe ar dóigh. Agus seo, seo Joe Miskella, caiftín na foirne, sin iarracht ar dhá phointe faighte aige. Sin Eoin Ahern. Bhfuil deis ar cúl anseo? Á, cúl den scoith ansin ó Eoin Ahern! 22, 26 scóráilte acu go dtí seo ach sin scór dhá phointe faighte ansin ag Conor ag Ben Hegarty anois. Agus sin seo pas eile, deis ar cúl! Agus sin cúl den scoith Conrad Murphy! Seo sa chéad leath. Tá an ceann sin tomhaiste go néata agus foirfe aige. Sin an chéad scór den chluiche faighte agus an pas sin just má pasann sé anseo, seo Harry McGurk! Cúl galánta! Cúl den scoith ansin agus ar an free. Ah, bhuel, nuair a thoisigh an slua ag scairteadh is ag béicigh ansin, bhí 'fhios agam go cinnte go raibh an Donoghue le gualainn láidir ansin. Seilbh ar ais, seo Anois uimhir a 7, Niall Smith agus sin scór galánta ansin ó Niall Smith agus caithfear é. Agus seo anseo ag Conor Downing. Bhfuil sé ag iarraidh deireadh a chur leis an chluiche seo, sábháil ar dóigh agus an cúl ansin. Agus isteach ag Alex O'Herlihy. Sé cuartú an phointe agus tá sin i ndiaidh lúbadh isteach go galánta ansin ag Alex O'Herlihy.